Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Sininna tomalebbingke hadir, jamaah magrib yang engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Pertama-tama, marilah kita senantiasa bersyukur kepada Allah. Nasaba pammasena tu lao ri idi maneng, gangkanna tu pada engka si ritu hadere ri lalenna iye onrong mabbarakka. Ri onrong kaminang malebbie nataro Puang Allah Ta'ala ri lebo'na lino. Iyanaritu engkata hadere ri lalenna iye masijie. Tentu degaga lai akkattata sangadinna untuk papole ritu siare egana amala madeceng yang insya Allah mancaji ritu laleng nato pada salama ri lino, makkotoparo maupe matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Salawat nennia pappasalama sukku mannennungeng masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sininna to malebbingke hadir, sekarang ini kita masih berada di dalam bulan Syawal. Iyaro riolo pada zaman jahiliyah, bulan Syawal itu dianggap salah satu bulan yang sial. Ya. Nasengi uleng Syawalengnge iye uleng maja. Bahkan nangga uleng macilaka. Ya. Sehingga hadirin yang saya muliakan, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam de nassicocoki pendapatna jahiliyah wetturo. Gangkanna Nabitta nappitangngi ritu okko ri sesena idi umma'na, makkeda ternyata bulan Syawal itu adalah uleng malebbi sitongeng-tongenna. Ternyata di dalam bulan Syawal ini, mega ladde amal-amalan yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang pahalanya tidak tanggung-tanggung. Nah, termasuk ni puasa Syawalengnge. Ya, alhamdulillah, selama ini kita selalu laksanakan. Wedding jaji engka pole ri jamaahna Masjid Islam Center, selesai ni. Alhamdulillah, selesai ni naseng iya. Ye. Tapi wedding to jaji engka sementara mupi berlangsung. Siagani di nasa napi tellu? Ya. Dan mungkin juga ada yang sementara memulai. Napi mappammula. Nasa wae wenni mana iwa pammula. Ya. Maigi nasa maega ladde pappugau. Wah. Tegani macceranae, kegani bottingnge, kegani, ya. Macam-macam. Engka to makkedai, "Depa yo pammula, asenne sisapi matu." Oh, berarti depa gaga ero puasa Syawalenna. Apa nappi narencanakan melo napogau. Tapi engka na niatna. Tapi engka to de narisseng makkeda, melo iga mappuasa Syawaleng? Atau de gaga, de gaga informasi. Iya. Tenna bawammi. Padahal hadirin saya muliakan, loppona appalangnge melo narekki Puang Allah Ta'ala. Aga naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man shama Ramadan." Nigi-nigi tau pura mappuasa Ramalang. Nah, jadi iya catatanna. Makkeda Nabitta, nigi-nigi tau pura mappuasa Ramalang. Berarti de'na puasa Ramalang, de'na tama. Dampek-dampek. Ya. Nabitta makkeda, ya. Summa atba'ahu sittan min Syawal. Nainappa ritu natambaiwi enneng essona bettuanna paccinroli munrinna Ramalang, okko lalenna uleng Syawal lagie, mappuasai enneng essona puasa sunna. Kana kasaumid dahri, katu makkeda kana kasiyamid dahri. Pada mappuasai sitaung ittana. Siare-areni jamaah masiji pura itanai. Makkeda engkaga pole ri jamaata ye purani mappuasa sitaung ittana. Matteru-teru. Nasai de pagaga. Mappakko manemmi. Degaga, degaga barani makkalimanna mallempu menre. Tapi saya yakin hadirin semua ke jamaah Masjid Salam Center ini, mega ladde'ni lolongeng iyaro appalang bagaikan berpuasa 1 tahun penuh. Yakinki, yakingngi makkeda okko lalenna masijitta iye mega ladde'ni, bahkan wedding jaji mappulo-pulo taunni. Lolongeng appalang bagaikan berpuasa 1 tahun penuh. Saba' rutingngi iyaro mappuasa sawwaleng. Iyanna sawwaleng mappuasa, iyanna sawwaleng mappuasai. Bahkan maderri sisso bawang purana malleppe tauwe de, asenna, essona bawang alleppereng, de nappuasa. Tanggal 2 Syawal, nambah memenni. Nasai, ya, de metona, nasa tabbule manyameng seddi. Apa yakko pura siliseri siare-are essona, maderri manusi. Maladde masseng ero ko to mappammula si mappuasa. Nah. Sehingga hadirin semuanya, narekko engka tau 10 tahun aktif rutin mappuasa sawaleng, berarti dia sudah mendapatkan pahala 10 tahun bagaikan berpuasa sepanjang tahun. 10 tahun. Yakko engka tau 20 ni taung. Nasa alhamdulillah ya, 20 ni taung de nengka upasale puasa sawalekku. Berarti orang itu sudah mendapatkan pahala bagaikan berpuasa 20 tahun secara terus-menerus. Full dalam 20 tahun itu de nengka nasekka mappuasa. Magani ko 50 ni taung? Luar biasa ya. Makanya itu Bapak Ibu saya muliakan, selagi madising-disingki, magala-galaki, detto gaga mareppa ri seseta, detto to malasa, sibole-bolena itu engkaki papole puasa sawwalengnge. Appalang loppo ritu narekki Puang Allah Ta'ala. Nah. Kemudian seterusnya, menurut anre gurutta to panritae, tellung rupa ritu modele'na iye ipapole puasae laleng sawwaleng. Nomoro seddi pendapatna to panritata makkeda, iyapa nawedding mappuasa sawwaleng tauwe, yakko purani isuluri puasata, engkai ritu ritettang ri lalenna puasa ramalangnge, ri lalenna uleng ramalang. Jadi akkatana makkeda ko engka kallata ko ramalangnge, iyaro jolo ipogau. Supaya sukku iyaro puasa ramalatta, nappaki mappuasa sawwaleng. Aga pertimbanganna? Makkeda, iyaro puasa kallae wajib hukumna. Ko de rifogaui, makkinreki asenna. Sementara yakko puasa sawwaleng, sunna'mi hukumna. Ko de to sempa pogaui, makkeda de to to madosa lo sesena Puang Allah Ta'ala. Ya. Tapi iya puasa kallae bahaya. Rifuinreng lettu ri seri munrinna Puang Allah Ta'ala. Sehingga makkeda to panritata de, iya rojo selesaikan. Munri pi sawalengnge, nasaba sunna mo hukumna. Ya. Itu yang pertama. Tapi engka to pendapat na to panritata makkeda, taroni jolo puasa sawalengngi ponro jolo, imunri pi matu napai suluri kallata. Aga alasanna? Makkeda iyaro puasa sawalengnge terbatas hanya sampai 1 bulan. Iyanna mua massulu kallae, 10 mua seddi uleng wedding onroi massulu kalla. Iya. Wettunna malampe mua wettunna. Iya. Iya. Apalagi ko misalnya 30 kallana. De' naga kesempatan mappuasa Sawwal. Iya. Jadi nasaya, wedding muto sawalengi jolo. Apa wedding mua mattekka iyaro puasa wajib e okko ri uleng laingnge selain daripada uleng Sawwal. Iya puasa Sawwalengnge de' nawedding, khusus hanya dalam bulan Syawal itu. Iyana labe pada salama. De'na nawedding mappuasa Sawwaleng. Nah, itu pendapat yang kedua. Pendapat yang ketiga, ini lebih longgar. Termasuk Syekh Ali Jum'ah, muftinna Massere, pura nappidatonga iye, dan di kitab lain juga ada disebut. Ya. Makkeda iyaro ko uleng Sawwaleng yonroi massulu kalla, lolongekki dua appalang puasa. Nomoro seddi, lolongki appalang puasa massulu kalla nasaba sulu rimimni kallata. Yang kedua, lolongki appalang puasa Sawwaleng nasaba okiki lalenna uleng Sawwaleng mappuasa. Nasaba mukenna sempo tu. Wedding dua puasa, ya, terjadi dalam satu hari. Jadi alasanna tu fanritata makkeda, iyatu essoe berpengaruh okkoro ibadah ipapole termasuk ritu puasae. Jadi naseng narekko massulu kallaki lalenna uleng Sawwaleng, maccinrolo puasa Sawwalengnge. Nasaba okkoki lalenna uleng Sawwaleng mappuasa. Itu dipengaruhi oleh waktu. Ya. Nah, makanya juga pada muto misalnya ko engka to mattinja. Mattinja mappuasa sunna. Iyaro puasa sunnana esso Senengngi napogau. Maka orang itu dia mendapatkan dua pahala puasa. Yang pertama, lolongi appala puasa sana, tinja. Yang kedua, lolongi appala puasa esso Seneng. Karena hari Senin dia melakukan. Ya. Dan ini hadirin yang sebenarnya disampaikan oleh ulama-ulama besar. Bukan ulama biasa-biasa yang sampaikan. Ya. Engka pakkutanana, makkeda magiro nawedding lolongeng appalatte dua, appala puasa, iyako makkallaki lalenna uleng Sawwaleng? Pappibalinna makkeda, penghargaanna Puang Allah Ta'ala maseriatanna nasaba masijai nasuluri kallana. Rifuji ri Puang Allah Ta'ala gau'na iyaro tauwe nasaba masija nasuluri inrenna. Pada muto tu di biasa rupa tauwe, ko masija-sija nawaja inrenna tauwe, manyameng-nyameng tu pineddingnge. Biasa lalo yare sisa nasaja nawanu papole, alani sitengnga. Semagi ponya, wae marioka masija tawaja, iya laingi mattau-tauang. Ya. Nahargai Puang Allah Ta'ala iyaro karesota massulu kalla masija. Sehingga diberikan pahala seperti itu. Ya. Jadi tellung rupa ye carana ritu to panrita mabbere pendapat ri tujunna ye puasa sawalengnge. Jadi ye puasa sawalengnge sibole-bole tu ipapole. Ya. Malomo sitongenna, yakko de to sempat manre subuh, jaji muto. Namu elepi napaki mannia, namu tette 10 pi ele tu mannia jaji. Weh, tette siaga ni, Nak? Nasa tette 10 ni, Bapak. Wah, melo ka mappuasa sawaleng yesso e. Mannia ni? Kuniaka mappuasa sawaleng yesso karena Allah. Selama de pa natama loroi, wedding mupaki mannia mappuasa. Dengan catatan, mappamula iyaro onnae mompo'na mpajjarengngi iyarega tamana wettunna subue, de topa gaga iyaro yanre ri munrinna ro, iyarega minung mappelo. Makkeda wedding mupaki tu mappuasa. Iya, namo essoni. Iyami narekko mele ladde onnae pura lapa dona tellu. Ai. Magi tu anggota naseng, "Wae, melo ka mappuasa yesso." Tapi naseng, "Lapa tellu dona, mele." Oh, tentu dena nawedding ko makkoro modele'na, sapurani ilaca. Ya. Tallacani. Ya. Mele toje manre dona anggota. Ya. Melo pale mappuasa. Ya. Ya. Jadi itu hebatna ko puasa sunat, namu essopi napaki mannia jaji to. Tidak sama dengan puasa wajib, itu harus berniat di malam hari. Jadi tabe Bapak Ibu, tabe siapa tahu engka melo massulu kalla, de tu najaji puasata yakko esso paki mannia massulu kalla, mesti wenni, pabbenni ero niae. Nah, siapa tahu misalnya lanra mala biasa ye engka marenna puasana, nasaba masemmengiga, malasai. Iya. Terutama biasa tanggal 28 Ramadan mega marenna puasana. Pappuasa sa tapi marenna nasa de ulle madegagai. Samanna marakko ladde tiga roku naseng, terpaksa. Ternyata itu Bapak Ibu, 10 terakhir Ramadan memang itu selalu diuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naujiki Puang Allah tu 10 terakhir, engka biasa masemmeng, engka maga dan sebagainya. Makkedai ulamae, okkoni tu sitongenna betul-betul ipaccingi pole ri dosata idi rupa tauwe. Ipaccingi dosata, yareki peddi, susah dan sebagainya, sehingga betul-betul mapaccing tongengki pole sininna tassalata, sininna dosata. Yaitu makkeda Nabitta, "Kayaumi waladatu ummuhu." Pada lona silalona pura imanakeng okko indo'na iya tauwe ko labu uleng Ramalangnge. Itu ya. Jadi jangan ki heran, makkeda magi na masemmeng maneng je tau buat. Ya. Dan sebagainya itu. Karena memang hadirin sebenarnya ibissai memang ni. Jadi tamai uleng Syawal hadirin sebenarnya mapaccing. Degaga monro dosa. Magi purani igosok, purani ipaccingi. Okko lalenna uleng Ramadan, terutama 10 terakhir Ramadan itu ya. Nah. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi yakko yulle moto manre subuh, sibole-bolena motoki nasamagi maladde sisala appalanna puasana to manre subuh sibawa de'e. Saba engka parentana Nabitta makkeda, "Tasahharu fa inna fis sahuri barakah." Pada motoki manre subuh nasaba okko tu anre subuh engka barakka nataro Puang Allah Ta'ala. Berarti beda. Beda appalanna, beda barakkana to motoi manre subuh ibanding ko engka to mappasiterru mi bawang. Maka tu mappasiterru mi, nasa dia le motoi. Lebbire matinro. Ina pole massempajang issa manre mi menni. Sedia uli moto matu. Nah, pasiterru mi asenna ye. Jadi ko yulle moto manre subuh motoki. Minimal motoki minum. Bakai ko engka karoma-karomana. Sebab ternyata itu makanan sahur yang paling afdal menurut Nabitta, yaitu karoma. Aga naseng Nabitta, "Afdalu sahuril mu'mini at-tamaru." Sikanja-kanja'na anre subunna to mateppe'e, iyanaritu karoma nanre. Jadi bukan itu pada saat buka saja. Tania makkeda iyami ri wettu bukata isunnake manre karoma, namu manre subuh, naseng Nabitta. Ternyata itu, Bapak Ibu, lebih lama bertahan itu kurma di dalam tubuh kita itu dibanding nasi yang kita makan itu. Maperreng iyaro monro karomae. Taha iyaro pinedditta iyaro. Iyako karoma yanre subuh ibanding nanre mi bawang. Nah, wedding moto ipasigabung, purani manre nanre, paccenruri munrinna karoma lima batu atau pitu. Iya. Ya. Maittero mapertahang iyaro lalenna lanro aleta ro badanta tubuta iyaro narekko karoma yanre subuh, ya. Ya. Jadi kungka karomata anreki karoma ku subuh. Ya. Nah, itu Bapak Ibu, ya. Nah, kemudian seterusnya. Ada yang bertanya makkeda, "Wedding mogaro to mappuasa ko loki pappugau'e?" Ya. Mappabbotting ji bole-bole baja. Ya. Dega persoalan hadir yang saya muliakan, silakan hadir. Menghadiri undangan pada saat puasa itu boleh-boleh saja, ndak ada larangan. Yang penting, ya, ini yang penting, koloki koro acara pabbottingengnge, maccara ana'e dan sebagainya, aja lalo tanre. Ya, aja tanre. Ya. Kecuali yang lupai. Makkeda mappuasaki pale. Itu tidak batal puasata. Engka iye baru-baru mappuasa iye, puasa sawaleng. Buka mani nappa ningngerang alena kada puraka pale minung onna'e, wae sikaca. Buka mani, nasala pikkuni puasaku, buka mani nappa wingngerka, puraka pale onna minung wae sikaca. Cappu. Cappu sikaca. Kalau memang kita tidak ingat, de' namarigaga, namu dua kaca. Ya, yang penting betul-betul kita lupa. Saba engka haddese'na Nabitta makkeda, "Man nasiya wa huwa shaimun." Nigi-nigi takkalupa makkeda mappuasai pale, fa akala au syariba, naluru manre atau minung. Pura manre minungi, at'amallahu wa saqahu. Ipanre-panre madeceng itu ri Puang Allah Ta'ala sibawa ipainung-painung madeceng ri Puangnge. Kalau betul-betul lupa, iyami ko sengaja lupa, wah, persoalannya itu. Ya, jadi itu ya, selama de' ringerang aleta, boleh silakan, sah itu puasata. Ya. Jadi de'na marigaga loki pappugau'e, acarae dan sebagainya, yang penting aja tanre. Pikkuni ko nasuro kita manre, tapudanni, makkeda mappuasa mupa. Berarti dua telluni ri yolona. Ya, apa ko nappaki mappammulai, aja takkeda mappuasa mupa. Pa nappaki mappammula? Makkedaki nappaka mappammula mappuasa sawal ya sekasi. Ya. De'na marigaga ifau aleta makkeda mappuasaki. Tidak apa-apa, tidak, ya. De'na masola iyaro appalanna. Pakatutu pahami makkeda iyana mupau alenu mappuasa ko masola tu appalanna, wa de'. Iyami yakko puji ale, yakko puji ale ritu nipau iyaro kiri kanan makkeda, itai pappuasae. Iyanaro batal appalanna iko ipau makkeda. Apa yakko makkeda yappissengemmi supaya de'na nanti nasuro kita manre, de'na nanti nasuro kita minum, itu justru bagus. Weh, tabe, Pung Haji, waseki de' tappuasa. Weh, de', sementara mupi kasi iya. Hari terakhir nih, misalnya. Ya. Tidak apa-apa disampaikan. Boleh disampaikan. Nah. Kemudian hadirin yang saya muliakan, puasa sawaleng iye, wedding sitodong-todong. Teru-teru. Pammula hari pertama lettu hari keenam, de nengka nappisau. Itu bagus. Tapi wedding ga de nasitodo-todo, wedding muto. Mittetta mi nappa selesai. Makkeda puasaki essoe, baja maccerana bali bolae. Nah, ulu bembe. Makkeda labai ulu bembe ko mappuasaki. Anu si, pattanje-tanje sisisso. Cuma narekko acarae melo ibati-bati, acarae ritu melo iturusi, ai, misalnya de to mappuasa Sawal naluru selesai Sawal. Apa cia baja? Baja sangadi, sangadi paimeng, dena paja ya. Jadi seperti itu hadirin yang saya muliakan. Nah, kemudian seterusnya. Saya katakan tadi massulukalla. Jadi ero ko massulukallaki, terutama idi makkunraitta banyak yang salah paham. Dan ini selalu dipertanyakan, baik dalam bulan suci Ramadan, setelah Ramadan juga. Terutama ri sesena makkunrai engka anakna badenni atau sementara hamil dalam bulan suci Ramadan. Selalu dipertanyakan dan selalu salah paham. Iyaro masalahna. Tuli nakkutana, tuli salah paham. Kegi monro salah paham, hadirin saya muliakan, makkeda naseng yakko purani makkamaja fidyah, de nanassulukalla. Misalnya engka anakna napasusu lalenna Ramalang, de nappuasa Ramalang. Nawaja'mi ba fidyana fi 30 fidyah, nasenni selesai. Ini salah paham. Yakko nassabari anakta, yassabari tamputa na de to mappuasa, dua kennaki. Nomoro seddi harus isuluri kallata saliwenna Ramalang. Yang kedua, makkamajaki fidyah 30 yakko siuleng. Fidyah kan begini, ya, sala ipakeduppangi limae, nappa yasserokeng ritu oro siagi-siagi menre koro, iyanaro yabbere tungke esso sesuai jumlah harinya. Tapi harus mengqada ikalle puasata. Kecuali yakko engka makkunrai mimmana repe, misalnya tungke tau mimmana. Yakko makkoro maffidiami bawang, dena nappuasa. Saba dega kesempatanna mappuasa, saba 2 taung iyatu anane pasusu sitongenna tasseddi, na depa nagenna 2 taung, engka sibiccu. Ya, kami tu tau madalle mako 10 taung mimmana repe. 10 anakna. Ya. Nah, kalau seperti itu boleh. Mappidiami bawang. Nah, sama juga orang sakit ini juga banyak tanyakan. Maka dia ko malasa lalenna Ramalang, sas, ifidiami ga bawang ka, oh de, rita jolo kondisinna. Yakko engka mua harapang madising, makkeda nasuluri matu puasana, yakko magala'ni, magala'pi, de napidia. Tapi yakko engka ritu tau malasa pattaungenni, mattaungenni masa malasa, de mettona naulle kasi mappuasae, orang seperti itu, ifidiai mani bawang. Ifidiai mani bawang. Ya. Tapi yakko engka to malasa, de nengka namadising lettu mate, maka orang itu ndak ada masalah. Dega masalah. Dega persoalan. Ko misalnya tau malasa lalenna Ramalang, lettu saliwenna Ramalang, de nengka namadising. Dega puasana, de to gaga, de to gaga mengkaiwi, selesai persoalan. Iyami narekko pura madising cinampe, naluru dena bati-bati iyaro puasana, naluru mate, itu harus digantikan puasanya oleh ahli warisnya. Ya, ko misalnya lima puasana, harus isuluri ko keluargana. Ada yang bertanya, makkeda weddiga ko lima anakna, sissomi nasuluri? Wedding. Saba lima to mappuasangengngi. Bahkan engka to panrita palale wedding tau laingnge mappuasangi, yang penting iwaja iyaro tau. Isewai. Misalnya engka tau magala mappuasa sunna, magala mappuasa saliwenna Ramalang, ada selessureng, kajaro kasi ambokku e. Sikko e tellungka puasana tellu kasi. Dia puja ule mappuasa mako warebbani dua 5 juta tellung esso. Ma kira-kira ko 5 juta tellung esso. Melo mo. Ya meko 100 mi sebbui. Udah aja nah. Itu Bapak. Nah, kemudian seterusnya, dalam bulan Syawal ini isunnake mappabotting tauwe. Jadi ko tu uleng Syawalengngi isunnake mappabotting, yonroi mappabotting. Ye, samagi Nabitta nakawingi panguta Aisyah okko lalenna uleng Syawal. Makkeda panguta Aisyah, "Tazawwajani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi Syawal." Saya itu dinikahi oleh Rasulullah di bulan Syawal. Ayene salah satu carana Nabitta melo nappitang makkeda iyaro uleng Syawal tania uleng maja, uleng malebbi, nonroi botting. Dan berberkah hadirin yang saya muliakan pernikahannya. Nah, itu biasa mega tau mappabotting uleng Syawal. Saba' napahangi makkeda malebbi pale narekko mappabottingki uleng Syawal. Bahkan menurut Imam An-Nawawi, termasuk yakko meloki makkiwija-wija okko uleng Syawal iya bua. Ya. Jadi, okko uleng Syawal. Mabbarakka iyaro yakko uleng Syawal. Ya. Menurut Imam An-Nawawi. Ya. Ya. Ya, jadi, terutama iyaro malolo-lolo mupa. Ya. Magala-gala mupa. Ya, pokok idi tomatoae dampe-dampekki. Istirahat ni. Ya. Ya, idi tomatoae nasai dena ya kasi. Tauna. Ya. Biasa memang ni napo tu, napodang memang ki idi tomatoa makkeda seddi malolomu na anu memang ni. Paina tomatoa no tu angkat tangan no tu matu. Dena gaga itu. Ya. Curita mani ko kakut maccurita ko bola ronda ya, curitana mani itu. Jadi, iya. Sininna to malebbi ki hadir. Jadi itu bulan Syawal. Ya, ternyata bulan mulia, bukan bulan yang sial. Tapi uleng mega tionroya. Terakhir sekali saya sampaikan terkait dengan puasa ini, ko engka ana'ta meloki mite berhasil, tappuasang esso ajajingenna. Ya. Nah, petunjukna atau pandita makkeda, ko engka ana'ta meloki mite sukses kehidupanna, puasangeng esso ajajingenna. Makanya itu harus risseng makkeda esso aga najaji anakku pertama, kedua, dan sebagainya. Supaya insya Allah, yaitu matu wijatta wedding mita deceng di masa-masa nya nanti, insya Allah. Saya kira itu yang kami sampaikan. Terima kasih untuk semuanya. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan bermanfaat untuk kita semua. Dan saya akhiri dengan ucapan, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.